guys. Buka ya guys. Nah begini ya guys. Aduh, ada mau nempel guys. Taruh bawah aja ya. Oke guys. Main. Oke guys, ini tuh aku tuh lagi di depan lainnya ya. Apa jangan Oke guys, sekarang ini tuh nah. Sangat diem. Ya guys, pertama kita aduk 4, tutup, dessert.
jelmaan di sini selama oseng-oseng balado, sambal, ambal, mantul ya kalau mau pakai sambal. Terus ini nasinya. Enak guys. Oseng-oseng balado itu loh, enak banget oseng-oseng balado. Oh enak banget oseng-oseng balado. Ambil sampulnya segini guys. Wah, jangan kayak guys. Ini juga besar guys. Aku tuh ini kebiasaan guys. Wah, mantul. Tapi bang ini kan slime guys. Terus kita coba ya guys. Wow, godo-godo sambal baladonya. Oke, oseng-oseng balado. Lupa pakai sambal, lupa pakai sambal, lupa pakai sambal, lupa pakai sambal. Waduh, banget guys. Makan guys, aku beneran makan. Sekarang kita makan lagi guys. Kita sambalnya yuk. Nah guys, sambalnya banyak ya guys. Apa bisa ini juga nggak super banget kan. Oke guys, sekian dulu untuk video hari ini. Besok kita main lagi hari Sabtu atau Minggu guys. Kita makan dulu sebentar aja. Makannya dulu sebentar. Aku beneran makan ya guys. 1, 2
Bentar lagi makan guys. Jadi mohon maaf sama aku. Makan lagi. Nih satu dong. 1, 2, 3. Nah lanjut. Oke guys, sekian dulu buat video hari ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Oh iya, jangan lupa klik tombol loncengnya sampai berwarna abu-abu. Bye bye guys.